guys. Atong idol dre. Idol, shout out. Shout out, shout out. Alright. Advance Happy New Year. Advance Happy New Year, advance Happy New Year. Sa akong amigo rin. Next year ako makatag. Guys, tara guys. Isang vlogger kami guys. Yan kami yung Ang hatag na. So, Shout out. out mga guys. Okay, sabi yan. Okay guys. Muna pinakasolid akong supporter. Adong. At amigo. pareho kong support sa among amigo. Surrender Moto Vlog. Bago na pong design na, bagong design ba? Bago na yung design doon. Ayos kayo doon. I-follow na po sa. Follow and share. Charismatic na. Nanay paputon. Ako, alam na sana. Alam na. Guys, tanami guys. Maghapon, oo. Oy, katong mga followers niya, atang-atang ra. Salamat sa sticker, idol. Alright. Maghapon dol, Happy New Year dol. Happy New Year. Salamat sa sticker. Sige. Mondol ha, kariwala dol. Mauna to siya guys. Karon pa uli na ta. Siyempre hapon naman.